Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Saqlaq lor Pawrluv-anr noeqmuiq ma. Arjir 10 mawr laeqhof tiqsiq-anr haw-awr, yazaq 10 mawr yama maeqtov-anr haw-eu lof-aer, zaqnmr aqdui aqkaq 10 ghaq tsawrmuiq tsawrma tiq ghaq-anr haw-awr dzawgeuf ma. Saqlaq lor Pawrluv-aq, 30 nan 6 la 1924 khof-anr, Kalizaq-euq zawqjir lafkhoer daefle-euq mae. Aqyawf-euq tsawrmyanr-aq, Paul White Lewis laer mae. Aqyawf khawf, Kalizaq pyeuf-eu tiq ghaq lof-aer, aqyawf-euq aqma aqda naeq-aer uqduq tanqnymr-anr ir ir-aer huiqlar-euq mae. Aqyawf 9 khof khawvlar ngae, maqshir tiqzir Sanqpaq Yeqsur-euq maeqnan cantae ma laer noeqtsaev-awr, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-euq mae. Saqlaq lor Pawrluv sanqbof 12 dar dzaw jir-awr, Baylor laer kur-eu yawgor tiv-anr dzaw-eu Kalizaq-euq dzawduq-anr dzaw ir-euq mae. Saqlaq lor Pawrluv 28 nan 5 la 1943 khof-anr, Miqyaer-euq gar mr-eu aryaq za-euq mae. Tiq khof uicuiv dzeur ir-awr, 22 nan 8 la 1944 khof-anr, yawzaq-anr lawngae nae uqduq tanqnymr-anr yadzoer-euq cawq pyeuflar-euq Elaine Thomason laer kur-eu ghaq-anr sheuqdanq dzaq-euq mae. Khoernar, saqlaq lor Pawrluv mirtsaq naqliq geuf-eu laer laeqhmq-eu gharduq, Eastern Seminary laer kur gar dzawlanq ir-euq mae. Khoergar dzawluf ngae, Doctor James Telford laer kur-eu maeqzaq tiq ghaq, aqyawf-aq 1930 khof teukaq-anr nae Mam mirkhanq-anr mirtsaq naqliq geufluf-eu mae. Tiqnan aqyawf aqkaqzaq-euq garkawv dzawzaq deuq-anr janaeq-euq mae. Doctor James aer-eu, Aqkaqzaq myaqni-aq, yapir dawr-eu mirnae tsawrjeuq byov-ir luf-eu nga. Khoeruqtaf, aqyawfmaf-euq ghanrcae yawqha-euq sanqbof maqjav-aer, yawqha-euq dawq-anr nae yaerbof Jarlif khawf maqjav laer aer-eu mae. Khoerlof-aer yagaq ngae, saqlaq lor Pawrluv zanqler-awr, heu-aq tiqpawf-iq maqtsaq-eu nya laer sharnoeq-euq mae. Arnan aqyawf aer-eu, Aqkaqzaq yawqha-euq sanqbof javlar-awr, Miqyaer-euq gaq-eu jeq-anr bisiq nyalar-eu gharduq, tsawrhaq tiq ghaq nav dovlarni, Elaine hawr-eu ngar, tsawrjeuq heujeuq-eu gharduq khoerngae mir guiqlanq shar-euq ma. 1948 khof-anr, saqlaq lor Pawrluv danqbae-awr, aqkaq-euq sanqbof bidov lar-euq mae. Aqyawf larhuq-eu dawq khawf zawr-aer siqnya-eu mirnae, aqkaq sanqbof dzawkawr nyani khawf cawba-euq jeq pyeuf-eu mae. Ghawqmya khof zmq-awr, baqmaf naeq-aer mrtaf-awr, arsaq saqlar ngae-aq, tsaq-awr mar-eu aqkaq sanqbof, Lewis Akha Orthography, Lewis aqkaq sanqbof dovlar-euq mae. Mrdov laf-euq sanqbof khoer-anr aqyawf nuikhanr shir-eu mae. Khoeruqtaf, khanqgmq aqkaq sanqbof dovlar luf-eu garkhawf ghaq bif-eu mae. Saqlaq lor Pawrluv aer-eu, Sanqbof yawoer khawf yawmuiq mirnae zmq-awr, sanqbof yawshuif khawf yawmuiq mirnae zmq-awq laer ghaq bif-eu mae. Aqyawf khanqgmq aqkaq sanqbof zmq gar ghaq bif-eu nga laer, 2008 khof-anr boflaf-euq sanqbof lafkhoer aertaq-euq mae. Dzeurlaf-euq 60 khof byanni, ngaq nae janr-euq sanqbof-aq, khoerngae aryamq sarkaq-anr tsaqyaf-euq mae. Aerkhawf, nymq-mr-euq sarkaq hawr-eu aqkar zmq davlef-eu gharduq-aq, shaqlar luf nga laer mawrlar-eu mae. Aqkaqzaq-eu gharduq ngar nuigaq keuv-awr aermawf-eu tiqdawq-aq, Lafbuiq, Mam, Taiq hawr-eu Lao mirkhanq-anr jawr-eu aqkaqzaq maernmr deuq gmler-awr, sanqbof tiq hmq taef-aer zmq davlef-awr, aqkaqzaq kharjawr-eu mirkhanq-anr zmq nyani paf dzan dzan-eu-aq, ngaq-euq nuima lafkhoer nuikhanr shir-awr, maqaer dov nyani laqkhaq caer mir-a. Saqlaq lor Pawrluv aqkaq sanqbof dovlarni yawkhav-aer laejae-awr, 1960 khof-anr Aqmeqlikav mirkhanq-anr ghaqnaq naq-ir ngaejawr, Warren hawr-eu Robert laer kur-eu zaqyo nyiq ghaq ciqcu-euq mae. Khoernar, Mam mirkhanq-anr ghoflar-awr, Miqyaer-euq gar par mrlar-euq mae. Khoerngae, 1966 khof-anr, Mann mirkhanq suqsaq-eu mirnae yadov ir-awr, Aqmeqlika mirkhanq-anr 2 khof byanni ghof ir-awr ghaqnaq naq ir-euq mae. Khoernar, Taiq mirkhanq laftav coer-anr lar-awr nae mrlar-euq mae. Heugar Aqkaqzaq hawr-eu Larhu deuq naeq-aer Miqyaer-euq gar mr-euq mae. Heu ngae yamq-anr Aqkaq sanqbof yawduq bawlar-awr bofnya-eu mirnae, yaerbof lavsav-eu danqbae-awr, heu ngae khof-anr yaerbof yawoer-euq garkawv sanqbof yadov-awr, yaerbof yawshuif lavsav ghaq-euq mae. Yaerbof yawshuif khoer Aqkaqzaq-euq gharduq poeq-awr guiqlanq pyeuf duidui-eu aqyawf-euq lafzar mae laer aernya-eu mae. Saqlaq lor Pawrluv hawr-eu Maqmaq lor Irle-aq, Miqyaer-euq gar mr-eu lafkhoer, tsawrhaq-anr cawba-eu nuima zawr-aer keuv-awr, Yeqsur Kali-euq lafkhoer guiqlanq zaza-aer bidaef mawf-eu mae. Aqkaq sanqbof hawr-eu yaerbof lavsav-eu gar taef-aer maqngeur-aer, jawrmuiq jawrsar dov-eu paw hawr-eu gar mrnya ni maeqbym-eu paw khawf mr-euq mae. Aqyawfnyaf tiqkawv lof-aer New Life Center ศูนย์ชีวิตใหม่ bae-euq mae. Heugar zaqmiq aqbur deuq-anr jawrduq bif-awr, sanqbof bidzaw-eu gharduq bae-eu mae. Khoer uqtaf, aqcawq nae bi anqdzaq-euq zaqmiq aqbur ghawqmya ghaq-anr khawf sheuqdov-awr cawba naeq-euq mae. Aqyawfnyaf heulof-aer mr-euq baqdanae, aqcawq saeqmawf-eu nga laer aernaeq ngae, Maqmaq lor Irle aer-eu, Zaqmiq aqbur heumya ghaq-anr cawba dov nyani, ngaq-euq daefzir ya lawrnaeq nar khawf, lawrnaeq manr tsanr mir-a laer aer-eu mae. Haeq heu nga, aqyawfnyaf nae guiqlanq-eu gar mr-euq-aq, yawgor artiv-anr khawf jav-awr, aqdui hawmawr-awr toeqciv nya-eu artiv-anr khawf jav-eu mae. Aqyawfnyaf Aqmeqlika mirkhanq-anr zaqyo nyiq ghaq ciqcu-euq taef-aer maqghaq ni, guiqlanq saflar paw-euq zaqmiq nyiq ghaq, Aqkaq zaqmiq Aqcar-awr hawr-eu Larhuq zaqmiq Naqbo khawf jawr-eu mae. Aqyawfnyaf khawf, saqlaq lor Pawrluv hawr-eu Maqmaq lor Irle khardaef-eu khoerkeuvni ghoe-awr cawqcawq naeq-euq mae. Saqlaq lor Pawrluv hawr-eu Maqmaq lor Irle, Asia mirkhanq-anr 43 khof byanni mr-euq mae. Mann mirkhanq-anr 19 khof, Taiq mirkhanq-anr 24 khof mr-euq mae. Khoernar, aqyawfnyaf 4 la 1990 khof-anr Aqmeqlika mirkhanq-anr ghof ir-awr ghaqnaq naq ir-euq mae. Khoerngae yamq-anr, Erfesi-euq o nae khanqgmq yaerbof lavsav-eu armaf-anr maeqbawq bif-awr cawbaf cawmr-euq mae. Aqyawf khof aqyawf yaerbof lavsav lar-eu laer, 2001 khof-anr nae 2011 khof-anr keuvni, 10 khof aerghaq lar lar-aer cawba lar-euq mae. Khoernar, Maqmaq lor Irle, 29 nan 5 la 2008 khof-anr Miqyaer naeq-aer ghofjawr ler-awr, saqlaq lor Pawrluv-euq mawrdo-aq, 25 nan 7 la 2018 khof-anr mq khoertav Miqyaer naeq-aer ghofjawr ler-euq mae. Saqlaq lor Pawrluv Miqyaer gar mr-eu tsawrhaq-anr ghaq heulof-aer bif-eu mae. Nawr canluf-eu garma teu tsaq nga laq laer tser mr mawf-eu ngeur nar-aq, nawr yawqhar yawqha heulof-aer narhaq-awq. Ngaq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr ngar gaqluf mir-a laq? Aqjeq mirnae aernar-aq, yawqjeq navluf uqduq duq lar ngae-aq, gaq-eu garkawv-anr taf-eu taefmae. Saqlaq lor Pawrluv aqyawf Erfesi-euq o nae yaerbof yawshuif jaceuq-eu hawr-eu dawqdaq sanqbof dovlarni cawba naeqlaf-euq mae. Yaerbof yawoer khawf maeqhu paw ghawqmya khof parya mr davlef-a siq. Tiqkawv lof-aer gm-awr par mr davlef kar-eu. Tiqghaq-anr khawf ngar maqsiq nya nya. Pawrluv nae kur-euq ghawq aer-euq ghawq maqngeur paq. Laqkhaq zawr caer nya nawmaf gar lar-awr nae, ngaq pyaq-awr khawf teunav nav-aer noeqkeuv-or ngaq gharduq khawf meuqgar nae-aq, ghawqmya jeq ngar maqngaeq mawf nya. Arhuba aqyawf nae gar mr-eu Yeqsur-anr gaq-awr nae nawmaf-anr cawba naeq-aer gar khawf nawmaf siqnya mae. Aqyawf gar mr-eu khoerdeuq dawq ngaeq paq-aer ghae nga. Ngar ngaeq-eu mirnae gardanr tsoeq maqngeur laer khawf ngar siqnya ma. Nawq heu larhuq yar terpaq taq laq bi nga, armi-euq ha laeq kaf ha laeq jar bi-euq le. Nawq heu tawr kaq Yeqsur-awq kar sheu gar tiqteq kar-iq teubi taq kaq dawrlaw jar. Aqkar dawq tiqdawq khawf ngaeq mawf nya siq. Nawmaf maeqhu paw aqdir Miqyaer-euq gur-eu gaqjeq-anr khawf ghoe-awr nae, Heu mirkhanq lafkhoer jawr-eu Aqkaqzaq taef-aer khawf maqngeur, Lao mirkhanq khawf, Vietnam mirkhanq khawf, Laqbui mirkhanq, Ma mirkhanq yawqgar navluf jawr-eu Aqkaqzaq deuq, Aqda Miqyaer-euq ghoer-eu gaq jeq siqnya larni laejae-awq. Ghaqpaq arlawq. Maqshir shir-aq nmrngaeq maqshir, maqshir nmrngaeq miq-anr taqyaf. Daqshir shir-aq yarkhaq maqshir, daqshir yarkhaq zaq-anr taqyaf. Saqlaq lor Pawrluv nae mr-euq gardeuq-anr noeqmawr-awr noeqpoeq noeqmuiq ma. Aqyawf nae mr-euq jeq, Aqkaqzaq hawr-eu yawqjeuq yawqca yawq-anr guiqlanq pyeuf-eu lof-aer, aqdui khawf guiqlanq pyeuf-ir kar-eu.